Wel, Gronwy, llongyfarchiadau chi ar yr MBE, heiddiannol iawn. Diolch yn fawr iawn i di. Beth yw'ch ymateb chi i'r newyddion? Wel, dwi'n yn hapus iawn o'i gael un i fe, ond hynny yw, mae i fwy nag i fi, ydy fe. Mae i Betty gymaint â fi, oherwydd hi oedd yn trafod yr arian plant fan angen ag eid, popeth fel yna. A hefyd, i'r heini hefyd oedd ar bwyllgor plant fan angen ac yn helpu mas yna, ydy fe. Ac yn wir i gymdeithasau ac ysgolion yn arbennig iawn, ydy fe. Fydde hyn yn mynd i bod yn bosib, ydy fe. A phobl sydd wedi rhoi i ysgwyd tan y baich ar hyn yr amser, hynny yw, fi sydd wedi derbyn ni, ond ar ran cilch o bobl. Ac hefyd, pobl sydd wedi rhoi ac wedi cyfrannu efo beth o byd. Nawr, chi derbyn yr MBE am eich gwaith i'r gymuned dros y blynydde ac am waith elusennol. Ble mae'r awydd yma wedi dod i wneud yr holl godi arian plant mewn angen, ymchwil cancer, a'r holl elusennau eraill yn yr ardal? Wy'n perthyn i'r undodiaeth. Right? Ac ffordd o fyw i'w undodiaeth, ac i'w crefydd i'r undodiaeth. Ac yna ffordd o fyw i'w crefydd wedi bod i fi'r amser. Ac yn meddwl, yna os gwellwn i'r pwlpid ac i bregethu ac yn y blaen, yn iawn i wneud ni, ond mae rhaid i fynd mas i ganol y bobl. Ac i helpu'r bobl, a tynnu bobl mewn, ac i fod yn rhan o'r gymuned. A dyna sy'n bwysig i fi yn y weinidogau. Ac nad yw'n dod yn rhan o'r gymuned, mae'r beth yn bod ni. Hanner canrif fel gweinidog ym Mrondeifi, ond leni, chi wedi bod yn pregethu ar Facebook? Odw, yn beth sydd wedi eriod y peth o'r blaen. Oedd yn deimlad hyfryd cofio. Oedd yn neis, hynny o'n i'n cael y teimlad, wel na fe, mae'n gallu cael yr hyn wy am drosto i'r bobl, ynddi fe. Ac gallu cadw gysylltiad ar bobl yma. A thrwy hynny, rwy'n yn mateb i fi ar beth, ynddi fe. A leni, wrth gwrs, mae yna lyfr arall mas ar y grwydr eto yn ganol y pandemig. So mae hwnnw'n gwerthu? Mae wedi gwerthu'n dda, tres i werthu gymryd gallu ni, cyn bod y clom yn dod, ynddi fe. Mae'n gwerthu'n dda iawn, mae lot o alw amdano fe. Mae'n ffôn o lan, mae da fi rai yn barod yn y tîn, barod i gael mynd, ac oedd hi'n bore yma nawr yn gofyn amdano fe. Yn yw, mae yna ffyrdd i gael unwaith sydd wedi heith bethau, ynddi fe, a wedi rhoi nhw mewn gwahanol fannau nawr, ynddi fe, hefyd mwyn lle bydd y pobl eisiau nhw, ynddi fe. A so mae'r Nadolig wedi bod i chi a Betty leni yng nghanol y clo mawr yma? Wel, tawel iawn. Nôl i'r hen arfer. Oedd hi'n Nadoligau. Wedi mwyn ni'n doi ar yr eilwyd. Oedd hi'n ond iawn, ynddi fe. A'r plant ar wyron yng Nghyfyrddin ac yng Nghaerdydd? Yng Nghaerdydd, ynddi fe. Ond wedi cael FaceTime dyn nhw wedyn, ynddi fe. Oedd yn tynnu nhw'n rhywbeth yn agosach. Ond oedd nhw'n ei fwynhau ar y Nadolig, ni'n edrych mlaen i weld ni'n cael mynd o unwaith yn rhagor. Ond mae'n bwysig fod yn weddol gall am beth i bethau. Achos yr unig ffordd ydych ni dawelu'r beth yma, wy'n meddwl, i'w gwrando. Mae'n beth ofnadw iawn, ac mae rhaid gwrando, ac gewn Nadolig do. Mae'n noswyl calan. Fydd na ddathlu heno Gronwy? O na fi, dim ond wedi bach o flan tân. Llongyfarchiadau chi ac i Betty. Diolch yn fawr iawn.